Það verður hátíð í bæ hjá kátum krökkum í desember. Allir um bor! Hæ, hæ! Hér kem ég! Haltu þér! Nafnið er... Stoppa og skrýtla! Komið inn, gerðu svo vel! Hvað er þetta? Hvað? Lloyd? Yes! Don't you know a kid always wins against two idiots? My bad. You're not an elf. Hey, good looking. How you doing? What is that? What? Ekki missa stórskemmtilegri dagskrá fyrir yngstu kynslóðuna í desember. Tryggðu þér áskriftastöðu 2 fyrir aðeins 6.990 krónur á mánuði.